beth mae plant bach Cymru yn ddeud am mam a dad? Gyda fi double triple. Mam fi'n gweithio yn ysgol a mae'n tu fi. So mae'n fatha double triple, chos mae'n gweithio yn ysgol yma. Mae dad fi'n gweiddi arno fi. Hwna yw gwaith e. Mae dad fi... Just yn gweithio ar y ffarm. Ie, ond... Bob tro fi'n dod nôl ysgol, mae'n eistedd lawr y coach yn gysgu. Be, mae lazy fel ti? Na, sy'n lazy, fi mas. Be, y gol, ti'n lazy ddiolch. Dad i cysgu trwy'r amser, a mami. Ie, mae mami yn hefyd. Mae mam fi'n neud gyda'r golchi lan a popeth. Smwddio, mwydro, llnau. Mae'n dweud fi, cosians dwi ddim yn golchi llestri, mae'n mynd fatha, o golchi llestri wan! A pan dwi wrth i wneud rhywbeth ar un oing, a mae'n mynd on amdano beth. Mae mam yn fatha ni chdi neu homework a ni chdi dallan ac isio chdi llwyddo mewn bywyd a mae dad chdi jyst yn mynd â chdi ffair, gwario millions of pounds ar chdi a dydy o'm yn bothered. Mae'n styn o'r lewi ni? Ie, exactly. A beth ys o'n i'n neud? Ceri'r gwely nawn! Dwi'n fel... Stopio cynoedi'r wyneb. Weithiau maen nhw'n bod yn flin efo ni am dim rheswm o gwbl. A weithiau maen nhw'n just yn bod yn flin efo ni a da ni ddeitha nhw, dwi'n gwybod beth i sôn amdan, ond rili da ni yn. Maen nhw'n sgrych yn arno chi, maen nhw'n gweiddi arno chi, maen nhw'n rhoi chi lan i stafell gwely chi. Ie, mae mam fi, pob amser ni'n rhoi teledu arno fel ar CBBC neu rhywbeth, mae'n troi fel yr newyddion a mae'n so boring. Y mam a dad fi'n iawn. Ti'n fod i dweud mae mam a dad ti'n neis? O, mam a dad fi'n lovely. Nhw'n y mam a dad ti? O, nhw'n lovely, oce. Mae fy nhad yn cwtio fi yn nghanol y dre. Maen nhw'n swsio bob munud am codi pwys ar y fi. Ac yn barisio. A maen nhw ddim yn gadael chdi gael pethau chdi eisiau bob tro. Mae mam yn galw fi sweetie yn y dre. Maen nhw jyst yn siarad am pethau, a maen nhw'n mwydro. Maen nhw'n glen a maen nhw'n prynu pethau a maen nhw'n rhaid lot o cariad iddyn ni. Ac maen nhw'n siarad pa mor bwysig di ysgol. Ac wedyn, dwi jyst... Mae o mor di annoying, dwi'n eisiau clywed o bob tro. Ie. Maen nhw'n neis, nhw'n gredig, nhw'n neud bwyd i ni, nhw'n cynhau y ty a... Mae nhw gadael ni wneud beth ni foen. Ie. O, maen nhw'n cican a chdi bob munud. Ie. Dos i wneud y llaw. A ni golchi llestri a Ie. O, mae hynna'n horrible. Mewn hwnna, ti'n cael sychu nhw gyd yn y cwpwr, dweud. Ie, a dishwasher, dwi'n gwneud. O, dwi'n meddwl dishwasher, da ni'n hen ffasiwn.